Nagsapar nin lugad sa manlailay na partikan sa iyang hawak ang sarong paraoma makalis na pagtitigbason kan kapwa niya paraoma sa barangay Banacod, Magallanes, Sorsogon alas 4 kasuudbang hapon. Pigbistuan biktima na si Francisco Laura Hamon, 42 anyos, residente kan barangay Bacalon, Magallanes, Sorsogon, asin ang sospek na si Rene Bonagua Esplana, 53 anyos, residente sa lugar kan insidente. Basado sa investigasyon kan Magallanes Municipal Police Station, nagkaagdahan ang ambuslados na mag-inom sa harong kan sospek. Kanatapos, nagpaumay ang biktima sa duyan na pagsadiri kan sospek alagad pinirit subot kan sospek na paulyon ang biktima na nauli sa mainit na diskusyon asin paninigbas. Ni pong si biktima sa suspect, nag-inom po silang duwa. Tapos nila mag-inom, nagpurpawa yun yung victim sa duyan. Tapos pigsabihin kayo ng suspect na si Rinaldo Bonagua na umuli na. Duma na nagpunan pasuhay nilang duwa. Pagkatapos, luminaw ginisarong si Rinaldo Bonagua, kumuha siyang sundang. Pigapot ni victim na si Francisco, punanoan sa niya. Bigla na lang siyang tinigbas doon sa may bintana at tinumaan siya sa liyog. Tama sa liyog asin braso ang sinapukan biktima na tulos man dinara sa Magallanes Medicare Hospital. Bali, duwa po sa may tulo, talo sa may liyog, hindi sa bandang kamot niya, duwa. Makaskas man na nadakop sa hot pursuit operation ng suspect na nakakulong na sa Magallanes MPS asin naaatubang sa kasong frustrated homicide. Para sa mga baretang tatak Bicol, Ariel Obeya.